Bi'obochenu ime y'ekaunti eyio. Nigo rituko riarero omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati abagakobwatoka amariogo ayio are chimilioni 51 gochia ase chinyagitari chionsi chi'eserekari. Okwana chingaki ara omoroberi oyio ime y'omochie obosongo nigo abagakorwa egekuro egetindi gochia ase baria bande bonsi Barabe bakobwatwa bakoiba amariogo korwa ase chinyagitari, ase abagakoenekia buna chinyagitari emia eyemo, 51 neyemo, ime y'ekaunti ya Kisii chiabeire chikonyora amariogo. Morikicho Mildred Momanyi nabakagoikerana ase chinsemo echio, naboigo gotwarigeneria oroboti rokobwatia. Eserekari y'ekaunti ya Kisii nigo yabwatokire amariogo aisaine chimilioni 51 emambia rero gochia ase chinyagitari chionsi 151 ime y'ekaunti ya Kisii ase bono omogavana Simba Arati aenekia buna amariogo nigo akoba gakobwatokwa kera emetienyi etato korende amariogo ayio aba gakoibwa chingaki aikire ase chinyagitari Ase omogabana abekateneni buna chinyagitari chia level 1 goika isato nigo chirachie koenana amariogo ayio bosa, korende level 4 amo na level 5 abanto mbakanere amariogo ayio. Ase nonya naboigo aenekia ng'a amariogo ayio nachie gotwara obwasioku, ase nonya naboigo aganirie chinyagitari chichigwetenenera. Hii inapeana madawa ya milioni 56 karibu milioni 57 ambayo yataenda katika hospitali. Hospitali level 1, hiyo ni dispensaries, level 2, level 3. Mtu alipi, unaenda unaandikiwa dawa unapewa. Level 4 and level 5 lazima ulipe, na nimesema kwamba wale ambao wanahusika hapa ambao ni madaktari sub county admin, chief officers na CCMs wote watahusika katika mambo ya kulinda dawa zime. It's expected that all commodities one received must be entered into the stock control card and redistribution to service delivery points using Ministry of Health Commodity Management guidelines. Movement of drugs from store to pharmacies and from pharmacies to patient must be properly documented. Now that we are giving out these drugs, round hii, especially level 4 and level 5, lazima you must sustain yourself. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunapewa wewe dawa ya milioni 5 then the subsequent month ama quarter hatuna hata shilingi kutoka kwa facility yako. Nigo omogavana arwa okoraga ogotindi gochia ase onde bwensi orabwatanigwe nebikoro bi'oboibi bw'amariogo ase chinyagitari ase ateba buna onde bwensi oratoke gakoiba naimokerigwe egetambokero egetindi koreng'ana nerichiko. Amariogo mokorera ase ande onsi ipingwete ng'a amariogo atabareti taiyo. Amariogo nkwena nande baada ya kera emetienyi etato. Abaibi nabo baichoire. Lakini eraundi eye nabekire abanto bande bagotokonya korenda amariogo aya. Abwo bare sub-county admins, kwanza SMHs nabo bare nabanyagitari baria bande, sub-county admins, ward admins, CECs and chief officers. Any staff who will be caught involving himself or herself in this kind of practice, stern action will be taken against him or her, including prosecution. Ase chingaki echio nigo omogavana aeneke buna nachie gokora amaonchorerio ase chinyagitari chionsi ase abanyagitari abanene barachie kong'anyigwa gochia ase chinyagitari chinde, buna enchera eyemo y'ogokinia ebirengo bi'obochenu ase chinyagitari echio. Nitafanya mabadiliko makubwa katika hospitali zetu zote. Na wewe kama daktari SMH, kama umebadilishwa, tafadhali hakikisha your record is straight. Dawa ambayo umereceive ukiachia yule mwingine, na wewe kama utapewa yule mwingine unapewa, hakikisha dawa umepewa ni ile report iko. Kwa hivyo tutakuwa na mabadiliko makubwa katika hospitali zetu. Ninyi ambao ni sub county admin, tuko na ward admin, tafadhali hakikisha mmeketi chini, mmelinda dawa hizi na services zimetolewa. Ripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.